Allin p'unchaw kachun llapallaykichiswan, qankunawan sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis. Musuq programa radial, proyecto Agroeco wakichisqan. Allin p'unchaw kachun llapallaykichiswan munasqa ñañaykuna turaykuna. Kaymi sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis programaykichis. Watikpanmanta allin mikhuymanta, allin kawsaypaq, willakuykuna q'ipiyusqa. Allillanchu ñañay María Luisa. Napayurukushun tukuypi uyarimuqninchiskunata. Kay viernes tawa p'unchay enero killapi, musuq watapi. Allin p'unchaw llapanchispaq kachun ñañay Leonarda. Hinallataq llapallan uyarimuqninchiskunapaq, tukuy hinantin ayllukunapi, llaqtakunapi. Manaraq qallarishaspa kunanpaq rimayninchista yuyarishun pisi simipi, imamanta qayna programanchispi rimasqanchismanta. Rimaranchis imayna mikhuchinamanta, wayna sipas wawanchiskunaman. Kay willakuykunataqa manan qunqananchischu. Ajinapi yanapashunchis wawanchiskunaman qhali wiñanankupaq, mana sayayllanpichu, kaq yuyayninkupipas. Allinpuni chay yuyarisqayki ñañay Leonarda. Hinallataq allintan maqchinanchis lluy frutakunata, hortalizaskunata, manaraq mikhushaspa. Hinallataq llimphullapunin kanan wasinchiskuna, kaq makinchistapas maqllinanchispunin, wayk'uy qallarinanchispaq, mikhunanchispaq ima, mana hinaqa unquykunan hap'iwasunman. Chayna, akis wakin qunqasharankichis, maypitaq manachá. Kunan kutinñataq rimashunchis. Imaraykun allin charqusqa mikhunata mikhunanchis chaymanta. Hinallataq wiñasqanchisman illank'asqanchisman hina. Qallarisun. Llapan ayllunchispunin allin charqusqa mikhunata mikhunan. Llapanchis qhali kawsananchispaq. Qhulla wawakuna, waynayaq, sipashaq wawanchiskuna, astawanqa sapa p'unchaw allin mikhunata mikhunanku. Paykunaq cuerponqa nishutapuni ratupuni wiñayushan. Hinallataq ñusqunninkupas wiñayushallantaq, llank'ayshan ima yachaysapa kananpaq. Chayrayku allintapuni mikhuchinanchis. Sapanka runa watanchisman hina, qharichus warmichus kanchis, chayman wiñayninchisman hina. Ima llank'anapichá llank'ashanchis chayman hinan mikhunanchis. Qhulla wawakuna mamankuq lechillanta uhananku, wiñasqankuman hinataq imaymanata mikhunanku. Qallariyninpiqa wisllawan allin ñut'usqallataraq, chaymantaqa ña pikasqataña. Astawan wiñaspataq llapapaq mikhuna wayk'usqanchistaña. Chaymantapas chakra llank'aqkuna as allin kallpayuq mikhunatapunin mikhunanku. Paykunaqa astawanmi kallpata munanku. Chayrayku allin mikhunaqa nuqanchisman quwanchis allin kallpata, proteínas, vitaminas, minerales nisqakunata, cuerpunchispaq necesitasqanman hina. Mana allin charqusqa mikhunata mikhusunchis chayqa, manan desnutrición nisqallawanchu unqusunchis. Chaymantapas pisiyapunqa cuerpunchis yanapaqkuna. Chayqa aswan ratulla imaymana unquywan unqupusunman. Hinallataq uña wawakunapas manan wiñayta atinqakuchu, nitaq imatapas yachayta atinqachu. Llank'aq runa kaspapas ratun sayk'urapunqa. Hinallataq unuta uhananchispuni, t'impusqachata, huk litrullatapas sapa p'unchaw, ch'akiyninchis pasachinanpaq, qhali kananchispaq. Unuqa mana usuchinapaqchu kashan, necesario nuqanchispaq, nishanchis hina uhananchispaq, wayk'ukunanchispaq, huertanchiskuna, chakranchiskuna qarpananchispaq, allin pastu kananpaq, imaymanapaq. Chaymi unutaqa allinta aprovechasunchis. Unutaqa uhyashunpuni qhali kananchispaq. Nishu allinpuni chay rimapayawasqaykiku. Allin mikhuyninchis wiñasqanchisman hina. Ima mikhuykuna mikhunanchismanta. Qhali, ch'ila kananchispaq. Kay mikhuykunaqa llapanmi makinchispi kashan. Llank'ashanchis watan watan. Ashwantaraq llank'ashunmanpas. Llimphullata mana fertilizantes químicos nisqakunawan. Hinallataq allintapuni niwankiku unu uhanamanta. Chayqa matichallatapas apakushunpuni. Ichaqa t'impusqachata. Larqha unuqa kuruyuqmi kanman. Chaywan unqullashunmantaq. Mana sayk'urunanchispaq takichata uyarishun. Hina patanmantaq astawan kashan rimananchispaq. Con calidad y estilo propio. Vuelven los Tupac, Tupac, Tupac Amarinos. Y la primera bandurria del Perú, Gabriel Cha. Sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis. Wasiki qhapapi kusi kusi kursian waqaqta rikwaspa kusipay awasyan kusipay awasyan. Wasiki qhapapi kusi kusi kursian waqaqta rikwaspa kusipay awasyan kusipay awasyan. Si me ves llorar, si me ves sufrir, no te rías tanto. Que el que ríe último ríe mejor. Los huayqopatapi Omar crucecita Qanllapaya chanki nuqaq waqasqayta nuqaq llakisqayta Santa Bárbarapi Blanca crucecita Qanllapaya chanki nuqaq waqasqayta nuqaq llakisqayta. Kutimusaq chayqa vueltamusaq chayqa manas qanraykuchu wiqich'akichiksi yupichinkachiksi. Kutimusaq chayqa vueltamusaq chayqa manas qanraykuchu yupichinkachiksi wiqich'akichiksi. Para mi gente sincera de Arequipa, Moquegua, Tacna, Puno, Juliaca. Sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis. Alalaw chiri, alalaw wayra wasiykimanta, ripukapusaq llaqtaykimanta pasakapusaq. Alalaw chiri, alalaw wayra wasiykimanta, ripukapusaq llaqtaykimanta pasakapusaq. Me voy de tu pueblo, pero siempre te llevaré en mi corazón. Que suenen las palmitas, que suenen las palmitas, que suenen las palmitas, que suene, que suene, que suene. Eso, eso, eso. Sigue, sigue. Sumaqta Sigue bailando, mikhuspa sigue allinta gozando, sigue kawsashunchis. cheleando. ¡Alegría! Takicha pataman rimapayawayku. Llaqtanchispi wiñaq mikhuykunamantañataq. Uywakunamanta, allin kasqanmanta, ayllunchispi tiyaq runamasinchiskunapaq, allin mikhusqa kanankupaq. Hawa llaqtapi tiyaq runakunaqa llank'anchis imaymana mikhuykunata, uywanchis imaymana uywakunata. Chay llank'asqanchiskunataqmi allin mikhuykuna. Tukuy ayllu masinchiskuna, llaqta masinchiskuna, chay mikhunata mikhuspa qhali kawsanankupaq. Chay llank'asqanchiskunataqmi hukniraq qhishwanpi, hukniraqtaq hawankunapi. Qhishwa uran llaqtakunapi llank'anchis astawan yuraq sarata, pishita llank'anchis quinoata, triguta, habasta, arvejasta, papata, verduras, hortalizas nisqakunata, zanahorias, cebollas, apio, poro, repollo, lechugas, beterraga, nabo, rabanito, acelgas, culantro, huacatay, frutakunata, capulín, durazno, pera, ciruelos, chaykunatan llank'anchis. Hawankunapi tiyaqkunañataq masta llank'anchis imaymana papata, lisas, oqa, añu, habas, arvejas, huk chikan q'umirkunatawan, perejil, orégano, chikchipa, chaykunata. Hinallataq tukuy hawa llaqtakunapi wiñallantaq imaymana q'umirkuna, chaykunataqmi yuyu, mostacilla, oqoruro, setas, llullucha, hat'aqu, chaykuna. Chay llapan mikhuy llank'asqanchista hinallataq uywanchiskunata nak'akuspa sapa p'unchaw mikhunchis. Pisillatan ranti mikhunataqa mikhunchis. Chaykunataqmi challwakuna, mana llaqtanchispi wiñaq frutakuna. Chaymantapas rantillanchistaq aceite, azúcar, maní, qochayuyo, mana llaqtanchispi kaqkunata. Tukuy ayllumasinchiskuna, llaqtamasinchiskuna mana yarqaypi kawsanankupaq astawanraq llank'ananchis, imaymana mikhuykunata allintan ruruchinanchis, uywakunata mirachisunchis, anchaynata llank'aspan pisiyachisunchis, desnutrición nisqa unquyta wawakunapi. Kay kamalla nuqaykuwanqa huk kutintawan yuyarichimuykiku kay yachaykunata yuyayninchispi qhipananpaq ashkhatan llank'ananchis, mana ima mikhuy faltashanawanchispaq, uywatapas uywashun allinta, llapan chaykunata mikhunanchispaq, amapuni qunqaychischu. Hinallataq yuyarichimusaykichis kay programaykichisman wahamuwanaykikumanta, qillqamuwanaykikumanta o hamunaykichismanta. Kaypi kashayku lunesmanta hasta viernes, isqunmanta hasta 10 horas tutamantankama. Willakuyniyki, mink'akuyniyki, napaykuyniyki riqsichinaykipaq. Tupananchiskama. Programa chayamun Proyecto Agroeco, hinallataq Asociación ETC Andes, paykunaq wakichisqan.